Sādhu. Abhiye kaṭhina cīvaradāna pūjaniya bhikkhu संघ को प्राप्त हुआ। तो भिक्खु संघ इसको लेके नहीं जाता, जहाँ ये वर्षावास रहे हैं वो भंते जी को ये कठिन चीवर देते हैं। तो ये हम यहाँ पूजनीय भदंत अनुरुद्ध थेरो भंते जी को ये चीवर दे रहे हैं। सभी जन बोलिए साधु, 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 साधु। Okāsa bhante dvārattayena kattaṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante dvārattayena kattaṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. सभी जन हाथ जोड़े, सभी को बुद्धवाणी पाली गाथा द्वारा आशीर्वाद देते हैं। Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu cittasaṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Āyu ārogya sampatti sagga sampattimeva ca, tato nibbāna sampatti iminā te samijjhatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaṃ namāmi, dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi.